Nos tin e honor e siman akinan un biaha mas di ricibi nos Secretario di Estado na Aruba, ta yegando den curso di awe, ta keda un dia so Aruba y den e dia aki naturalmente nos tin e conferencia cu ya caba mi a anuncia, pero tambe di parti di Gobierno lo mi tin un reunion separa cune pa nos trata e diferente temanan cu nos tin riba agenda, temanan financiero, temanan di e leynan di Reino por ehempel, e recorte di salario y tin otro temanan tambe cu lo wordo trata durante di e reunionnan cu nos tin cu Secretario di Estado Van Huffelen hunto cu algun otro minister. E ta hopi importante, mi ta aprecia di Secretario di Estado cu e ta bishita nos cu e frecuencia aki, pasobra mi ta convenci cu ta hopi importante pa e decisionnan cu tin cu wordo tuma ayanan na Den Haag pa e tin un miho bista riba e asuntonan. Mi a comprende tambe cu e ta bay ta den contacto pa e por tende mas di hendenan den comunidad, pa e por comprende mas e situacionnan y e e deseonan cu ta biba den nos comunidad y mi ta kere tur esey ta contribui na forma un bon bista kico Aruba tin mester y con por yuda den esaki. Un bon relacion cu Hulanda semper ta importante y esaki ta contribui na dje tambe paso un cos ta sigur, Aruba ta serio. Nos ta komprometí den e plannan di reforma i awor aki nanan mi ta kere ku tur hende na Aruba ta konvensí di e nesesidat di reforma pa nos por para riba nos propio pianan atrobe. Klaro, negosiashonnan ku Hulanda no semper ta fásil, pero nos tin ku konsentrá tambe riba e meta i e meta ta rekuperashon, para para riba nos propio pianan atrobe i tur lo demas, si bo konsentrá riba e reto, riba e tema, e meta aki, Tur lo demas e retonan ku bini na kaminda ta bira manera nos ta yama bijzaak. Kon tal ke rekuperashon di nos pais ta na promé lugá i esei ta algu ku Aruba i Hulanda tin en komun.